Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Epril 2017 cómbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Busidongor elakar mazé motorsaikel solade Buddhistor fuain ókkol rasta feçáttu Ruáingga ókkol muúntu foijjé dóile honó kosúri sára dholiyaré nuksan gorí de, endilla goru sólo. Aijja binna 8 bazde tunoloti Mongdur uttore Hazibil, Hátifara, Londung, Miyazin Kuna inor mazé militari adde negasong ókkole beca beci domcór farar bútore capa marer. Bormar dórmo sára koumor sordar Thor Uirature online campaign cúru goijjé gireftar goríbolla. Ar Buddhistor dórmo faní kélar fúañti tufan óiye de híba ehón Arkanor uzu mori de bóliyaré tojurubakar ókkolor zana. Mongdur uttore Zamainna hóde fara yíanor mazé aijja binna oindóra diyé arekbar. Arkan Press Network Newsottu hóboror tofsil. Busidongor elaka Lambabil hóde fara yíanor mazé giyé de háilla rastattu motorsaikel loi aza goré de Buddhistor fuain ar negasong fulic lunting ine zodi zabar cómot Ruáingga zodi muúntu foijjé dóile honó kosúri sára hé duror mazé gaar mazé bazai di nuksan goré, héndilla uggúa maiyafua. Lambabilor rastattu háñçedde héçe motorsaikel loi Buddhistor fuain zabar cómot gaat bazai di zohóm gorí diyé, ehón foijjonto hospitalot asé, ar beci noromor hálotot de yían zana giyé. Héndilla sirif Ruáingga ókkolor óre gorédde, insán baade yó endilla januar ókkol rastar mazé foijjé dóile motorsaikel loi dholi diyaré zagói, endilla goru, sóol, kura iín giyé de háilla ódode duwa foijjonto sóol motorsaikel loiyaré dholi di giyé goi de héçe zan giyé goi. Héndilla hálot fottí din gorát asé de. Mongdur uttore aijja binna 8 bazde tunoloti Hazibil, Hátifara, Londung, Miyazin Kuna inor mazé militari adde negasong fulic lunting ine giriyaré beca beci domcór. Kiyólla goillé de yían hoi no fare, mogor fararé sairó hottú gijjil, híya baade farar bútore goliyaré capa marer. Kessú Ruáingga ókkol dóijjil de yían zana giyé. Yá baade ehón farar Ruáingga ókkol oinno fara ókkolor mazé zaiyaré sáhara lor goi. Ar kiyó óiye de yíano hoi no fare. Mogor gór goli goli manúic dórer, yá baade gór báñgedde yó asé. Hákikot ki óiye de yían farar maincé hoi no fare, ziyánolla beca beci dhorar. Ar hás gorí tamam Ruáingga ókkolore duar dorhás goijjé de ehón tarár hálot beci hóraf de yíanolla bóliyaré. Ar ehón farar mazé manúic ókkol asé de híne duar dorhás goijjé, ar zetará hári faijjé ítara baár kúli giyé goi, bútore asé de hínor hálot hondilla de yíano hoi no fare, hóbor battiri yó no fadde yíanolla bóliyaré beca beci sinta gorér. Bormat asé de dórmo sára koumor sordar Uiratu hóde koumi fosad tuli dóiya tuor hite hás gorí Bormar mazé asé de musolmanor hélaf hámica uskai di diyaré fosadore gorá fade héndilla uggúa insán hítare ódode Buddhist dórmor thóor hodún loiyaré héndilla aró oinno oinno insaniyot asé de héndilla hodún maincé buzí fari baade hítar dóriya fosad ódde híyan ek bosórolla bóliyaré zuban bon goráil. Ehón ódode íte gorát asé de híyanolla bóliyaré online campaign gorédde hítare gireftar goríbolla. Hítar zuban bon gorái baade yó gorát asé de híyanolla bóliyaré muúmikká zaiyaré ódode fosad no furaibó hén hoiyaré héndilla Buddhist dórmor kessú maiyafuain ókkol híya baade oinno oinno dórmor ziín niki dhoóñr dhoóñr sordar ókkol asé hítara miliyaré online campaign ibá 11 taríkor din loiyaré cúru goijjé de. Bormar mazé Buddhist ókkolor dórmo faní kéla hóde híba cúru óiye de 13 taríkor din loti. Faní kélar fúañti fúañti Bormat uggúa dhoóñr tufan óiye, zeçé Yangon, Thanazari ar Poggu elaka inor mazé óiye de. Kúlahale tufanor mazé 250 cán foijjonto gór nuksan ói giyé de yían Bormar hóbor mutabek zana giyé. Yá baade tufan ibá ehón Bangalor doriyattu Arkanor uzu yó mur diyé de yían tufanor tojurubakar ókkole hoór. Híyanolla bóliyaré Arkanot asé de hás gorí ziín besáhara Ruáingga ókkol asé, kemot aró oinno oinno doriyar hañsar bosti ókkolor mazé beca beci húciyaror sáñte agottú loti toiyari tákon saá de yían fottí ekzonor zimmadari. Mongdur uttore Zamoinna hóde fara yíanoré yar agottú yó ódode furai di félail. Aijja binna Arkanor thaim zuúror baade arekbar oin dórai diyé de yían zana giyé. Yá baade hone dórai diyé de yían hoi no fare. Mogor Ruáingga ókkol nifaibálla giyé dé woktór mazé hé farat asé dé militeri ókkole becá-becí loraiyé. Yá bade ehón foijjonto hondila hálot ar hoddúr nuksan óiye dé yián hoi nofaré. Yiánolla tamam duniyat asé dé Ruáingga ókkolore duar dorhás goijjé. Yá bade oinor zoriya hodún nuksan óiye dé ar hone goijjé dé yiáno hoi nofaré dé, hás gorí Ruáingga ókkol dháke zaito nodé yiánolla bóliyaré. Mogor oin dóra diyé dé yián duróttu táiyaré Ruáingga ókkole dekédde yián sirif. Yá bade oinor zoriya hodún nuksan óiye ar hone goijjé dé, kiyólla goijjé dé yiáno hoi nofaré. Aró Ruáingga ókkole dhoradde oin nifaibálla, zaibálla mouka nodedde yiánolla bóliyaré hálot hondila dé yián hoi nofaré dé yián tamam Ruáingga ókkolore zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, muntu aró niya niya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.